Amah phat ka hin pe e. Pathian ma thumna i nei masa di. Van a om ka biak uh leh ka belh uh Pathian, na hehpihna lamdang takte Toupa, tuzan in hon musak a, Sielmat a quarantine center a omte toh kei leh hiai seppih tuamtuamte na min a kithuahkhawm theihna hun lemtang phat hoih phat pha non bawlsak ziakin ka kipahthu kon gen uhi. Toupa, hiai a maicham a om a, hiaite hi Toupa nang na min thupina dingin a hon suksiangthou sak inla, na gam nasepna leh Toupa, a kul leh a poimoh bangbang a tasam gentheite leh nangmah ading a Toupa vualzawlna hithei dingin hiai sum leh dangka hi na khut siangthou ah ka hon lan ahi. Hon vualzawl sak a Toupa, a leh tampi ah Toupa na gam nasepna hon suaksak dingin na sikha in a Toupa Jesu Khrist min ka hon lan ahi. Amen. Kei ka min Lianding Guite ahi a, zi khat ka nei a. Ka zi kha numei ahi. EBC, Evangelical Baptist Convention Church ah houbung ah kha 2010 a kipat in a ka na sem a, zan June date 1, 10 years of serving in God's ministry ah Pathian gam nasepna kum 10 ahi ta ka sepna, evangelist ah kum 3 ka sem a, a kum thumna ahi a. Lamdang ka sa a, ka hinkhua ah hiai ah Sielmat Christian Higher Secondary School campus ah Pathian thu ka gen kha di chih ka dream a om kha ngeilou ahi. Nou adingin leng ka ngaihtuah a, hiai Sielmat Christian Higher Secondary campus ah Pathian thu ka ngai kha di chih na dream a om kha din ka gingta kei a. Na lungsim leh na ngaihtuahna om kha din ka gingta kei. Himahleh one way or the other way, Pathian in bangzah hiamhiam in a hiai mun ah a hon pi lut a. Pau tuamtuam, huan a veng tuamtuam a kipat in a, a tamzawte Chennai a kipan i hi a, himahleh Lamka i hometown ahi chiat a. Ei ke Churachandpur district. Tuni'n a mi tuamtuam paikhawm hi, omkhawm hi a. Lamdang ka sa ken leng, ban ah hiai a i hotute, i lamkaite, KKL lamkaite, leh hiai mun ah in charge a enkaite vaihawm thupi ka sa a. I bang a salam kia hilou a, khalam kikepna leng poimoh ahihdan worship na a hon neihpih uh hi, manpha ka sa, Pathian min ka phat ahi. A dang tam ka gen kei dia. Tuzan in a, hotute'n a zan nitak in a hon phone ua, hun na hon zat di, thu na hon gen di a hon chih lai un a, bang message ka pe de aw ka chih lai in a ka lungsim a hong om chu poimoh penpen, mihing a dia poimoh penpen. Mi hausate a ding a leh poimoh, a zawngte a ding a leh poimoh. Melhoihte a dia leh poimoh, melsete a dia leh poimoh. Laisiamte a dia leh poimoh, laisiamloute a dia leh poimoh. America te a dia leh poimoh, Lamka te, Churachandpur te a dia leh poimoh. Ahihkeileh Korea te a dia leh poimoh, ahihkeileh nang a dia leh poimoh, kei a dia leh poimoh. Thu hon gen sawm ka hi a. Not ei a di kia hilou, khovel pumpi in a poimoh thu hon gen dia kisa ka hi a, huai chu John chapter 3 verse 7 ah, "You must be born again." Na pianthak ngeingei ding ahi. Imperative sentence, command ahi a, na ut leh piangthak inla, na ut kei leh optional ahi kei a, Bible in a, "You must be born again," chi'n a, Jesu'n a Nikodem kiang ana gen ahi. Unaute, ka kipak. 8 days khong hiai mun ah i om ta a, i result i ngak lellel a, ka gingta, negative i din ka gingta kon chi dia. Hileh huai sang a ka lau zawk chu, ahihkeileh hiai khovel tulaitak a coronavirus a om a, hiai sang a virus lauhuai penpen chu na pian a kipat na neih khat a om a, you are positive na hi a, huai pen a tested ahihsa, positive ahi a, huai chu sin a positive na hi a, sualna ahihkeileh khelhna a positive i hi a, unaute. Hiai virus chu a lauhuai penpen ahi a. Coronavirus a leh lauhuai zaw, cancer a leh lauhuai zaw, hepatitis a leh lauhuai zaw, virus na pian a kipat na nei mihing na hih leh, huai chu khelhna ahi. Romans chapter 5 verse 12 ah, mi khat ziakin khovel ah khelhna hong lut a, huchiin huai khelhna in sihna hon lut a, huchiin mi tengteng a sukha a chih ziakin a, huai sin virus, huai khelhna virus i vekin i nei ahi unaute. Himahleh Jesu Khrist in a, na piangthak ngeingei di ahi chih bang ziak a i chih leh unaute, tuzan in a, i lak ah kuahiam khat piangthak nailou i om khak zenzen leh, yes, you may escape or you may go through coronavirus. You may be tested negative leh na hong hi maithei a. Himahleh huai sang a serious zaw khalam ah na virus, huai pen a dam kei leh chu, yes, you may survive coronavirus, but you are not going to survive hell. Pathian judgment, Pathian thukhenna chu suakta theilou di. You cannot escape. Hi theilou ahih ziakin a, tuzan hotdamna thu hon gen sawm kei ve. Na lungsim ah leh om khalou maithei ahi. Himahleh poimoh lou mahmah ahih ziakin a, huai i chih in a ka hon gen dia unaute. Na tangtawn mun di mun, na eternity, na tangtawn chonsetna mun, huai ah na zat di pen na bawl fel ta hia? Many people, they insure their life in life insurance. LIC, Life Insurance Corporation a kha life kha insure kibawl a, accident a om a leh, hilou leh bangzah hiam 5 lakhs, 10 lakhs a kha amount om ei chu. Mi tampi'n i life i insure a, hilele huai sang a poimoh zaw chu, is your life insured in Jesus Christ? Jesu Khrist ah na life pen insurance ahi nai kei leh chu, unaute, mi bang a mi hehpihhuai penpen, the most pitiful person in the world tuh Jesu neiloute ahi. Huaiziakin a, tuzan a ka thugen di hoihtakin na ngaihkhiak sak in. Pathian in a houpih leh respond na bawl di ka hon deihsak a. Na pianthak nai kei leh, question kon dong dia. Tulai takin si bang hi lechin, na khagau, na kha koi a pai di na gingta? What if you die right now? Or, tulai takin a rapture, gingtute, mi siangthoute laktouhna hong om hileh, will you be there? Na om kha diam na? Rapture a laktouh in na om kha diam? Huaite kha ngaihtuah chi ahi ve, ngaihtuah ngai ahi. Unaute, Pathian om taktak a, vangam om taktak a, hell om taktak a, rapture om taktak di, and then judgment, thukhenna, rorelna, vaihawmna om taktak di ahi a. Huaiziakin a na life khatveite hong bei di, kei a leh hong bei di. Kuamah permanent a hinkhua, leitung a earth a permanent omlou ahi. Himahleh khatveite hong si ding ahi. Then again, you may survive coronavirus, but one day you are going to die. Hi thouthou ahi. Huai na sih chiangin a na kha koi a pai ding na koih a? Huaiziakin Pathian ma, en unaute, hun nanung ah i ding a, hichi khat kon gen lai di, i Laisiangthou base a kon gen ahi. The Bible says Jesus, Messiah, will be born. You will have a Savior. Bible in a, Messiah Jesu Christ hong piang di chih kha Bible in gen ahi ve. Hong piang khin ta. Already born there in Bethlehem, Christmas hong khin ta. The Bible says Jesus will die for sinners. Mikhialte dia hong si dia hi chih Laisiangthou in gen. Jesus already died. Good Friday hong khin ta in the year 30 AD vel a. And the Bible says Jesus will rise again. Jesu hong thou nawn dia hi chih Bible in gen chih om khin ta, already happened. But one thing left behind a om lai chu bang ahia chih leh, the Bible says Jesus is coming back. Hiai chauh in sam hi ve. Baki khat chauh om ta. Jesu hong piang di, finish. Jesu hong si di, done. Jesu van a paitou nawn di, thou kik di, finish. But the Bible says Jesus is coming back. Hiai pen chauh in sam hi ve unaute, that is called rapture, or we call second coming. Huaiziak a thil khat chauh in sam in chin khovel pumpi in a maituah di. Huai pen ahi a, tuzan a i gen sawm. Huan a ensin di, in di hiai coronavirus hong om, now cyclone hong om nawn. Ahihkeileh US a buaina om, US China kal hong kisia, now India China leh hong buai. A ga buai louhna khovel om nawn lou. Bible in gen vek ahi unaute. Ka hong pai di chiangin zin a ling di, zanlam in a ling a 5.5 hia. Moirang epicenter a. Lam mun tuamtuam ah ziling om a, mun tuamtuam ah cyclone om a, virus now Congo ah Ebola kha hong kimu khe nawn e. Ebola i chih kha coronavirus a lel kei chu lauhuai zaw ka sa a. Ka gen nop chu, a disease kha huham lua e. Epidemic ahi a, only South Africa, Africa continent a om ahi a. What if it is pandemic hong hileh bangchi di? Gam khat kia omlou hileh. Huaiziakin i maban du chu, ken chu ka ngaihtuah a, i khovel, i Pathian in a phal ahihleh chu, yes, khovel hong hoih maithei. Himahleh ken chu ka gingtatna ah, Bible toh ka et chiangin a, hong hoih deuhdeuh dia gingta lou in a, se deuhdeuh dia gingta ka hi. Kei gen hilou, Bible gen ahi ziakin unaute. Latter days, in the last days, hun nanung ah hichi, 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 tangtung vek ta. Huaiziakin a, hichi situation a i om lai in, nang hiai mun a quarantine center a na om a, unaute na piangthak nai kei leh zaw, den chia rapture hong om di ahi. Na piangthak nai kei leh zen chia hong si di na hi. Na piangthak nai, you will stand before God, judgment ah ding di na hi. Huaiziakin na khagau, na kha di, na bawlfel ta hia, na kum sawt, na inn di, na tangtawn mun di a fel ta hia. Khatvei kon question kon dong lai di. Tulaitakin si lechin koi na pai dia leh? Tulaitakin Jesu hong pai leh rapture om leh nang lak kha kin om dia? Thugen pa huai khong nang gen ngailou, buai ngailou. Bangmah chi kei di, it is sure, it is a must. I Laisiangthou ah a hon muhsak ahi. En di, Hebrews 9:27 ah. Mi tengteng ading khatvei sih sia hi, it is appointed for a man to die once. And then there will be judgment. Thukhenna vaihawmna om di chi. There will be a chi leh future ei voi. Thukhenna a om ding chi. Om di ahi chi. Ecclesiastes 12:7 sim lechin a, you will find leivui pen hiai i flesh pen kha made of soil, earth a kibawl, Pathian Adam a hon bawl a, mi masa. Huai a leivui pen lei a ke nawn dia, dust a suak nawn dia, but the spirit will return to the one who give it. Huai bang gen a? A om bangin leivui lei a kik nawn dia, i flesh pen muat nawn dia hi. Himahleh kha, soul, spirit pen will return to God chi. One day, for sure, khatvei tei Pathian ma ding di na hi unaute. Khatvei tei ding di na hi. Kha bel a pepa kiang a kik nawn di a chih chu, you will give an account. Pathian ma report pe di sa nei na kha. Bang report na piak di, na leitung na hinkhua zat dan report pe di na hi. Huaiziakin i Bible in a gen ahi, kei gen hilou ahi. A chih leh, Kilakna bung 20, Revelation chapter 20, verses 11 to 15 a bang kigelh a leh. John i chih, Apostle John, Jesu nungzui Johan in a, vision mu in chin, future Pathian musak in chin, John, gelh o chi in chin, John in a, van a thil tung mu in chin, gelh ei ve. Now I saw the dead. Misite a lian a neu ka mu, VIP ka mu, Prime Minister ka mu, CEO ka mu, billionaire ka mu, celebrities ka mu, and then mi zawm penpen te, farmer, peasants, beggar te leh ka mu a. Banah, hinna laibu ka mu a, laibu dang leng ka mu. Mite a nasepte huai laibu te kigelh a, na pianthak nai kei leh na khelhna tengteng Pathian in laibu ah ana record ahi, personal diary ana maintain ahi. Zuau bangzah vei na gen a, ang bangzah vei na kawm a, bangzah vei na nu na simmoh a, bangzah vei khelhna na hih a, Pathian in record bawl ahi. Na pianthak nai kei leh den chia huai ama ana ding chiangin judgment, huai na khelhnate toh kisai judgment om di unaute. Kei gen hilou, Bible gen ahi, and Bible don't lie, and God don't lie. Huaiziakin a na ngaihtuahna hon pia inla. Pathian hi siangthou lou mahmah ziakin a, vangam kichi a ut ut lut lou ahi a. God is very selective ahi a, and God is very righteous ahi ziakin a, and God is holy ahi ziakin a, sinner cannot enter heaven. Psalm chapter 5, Psalm number 5, verses 4 to 6 na sim leh. Paite pau in kon gen di. Gilou salou kipahpih Pathian na hi kei. You are a God who takes no pleasure in evil. Mikhialte na kianga hong tung lou di, sinner na kianga hong pai theilou di. Mi kiuangsakte na ma hong ding theilou di, the arrogant cannot stand before you. Banah hon gen suksuk, hon gen suksuk a. You hate liars. You hate murderers. Huaiziakin God hates sin because God is holy. Unaute, na khelhnate ngaihdam ahi ta hia Jesu Khrist a? Huai na khelhnate Jesu Khrist a paid, ngaihdam, forgiven ahih kei leh, tua na hinkhua na zat lellel den chi si lechin na khelhna tengteng Pathian in, you have to pay for your sin. Huai payment chu eternal punishment, gawtmun meidil ahi. Huaiziakin a, huai na lungsim a ngaihtuah kawm inla, Kilakna 21:27, Revelation 21:27 kon sim dia, Paite pau a. Bangchimah in huai lai a thil nin, dirty, evil, ahihkeileh kihhuai, zuau bawl himhim a lut kei di, heaven a chu huchidan om theilou himhim. Verse, chapter 22, Revelation, verse 15 a, a polam a, outside heaven a, bang om a chih leh, ui khong a chih kha mihing, migiloute genna hi a. Bumhatte, sorcerer, dawi kal thilbawlte, mi ngaihhatte, sexual immorality, numei pasal kal a kiteng lou pi a thanghuai taka hinkhua zangte om dia, and then tualthatte, murderer a om dia, milim bete, idolaters a om dia, milim ma a kunte, zuau thu deihte, liars, they are outside of heaven chi. Huaiziakin sinner have no place in heaven because God is holy. Unaute, Romans chapter 3 verse 23 a, mi tengteng in thil a hihkhial. All have sinned. All, mi tengteng in thil a hihkhial a, Pathian thupina tang zou nawnlou. They all fall short of God's glory. Huai all laka nang leng na tel a, kei leng ka tel ahi. Na piangthak nai kei leh, unaute na kingaihtuah in. Indu, Isaiah 53 verse 6 kon sim. Isaiah 53 verse 6 a, i vek un a chi a, Bible in, i vek un a eimah lampi tuam chiat a belam bangin i vak mang ua, all have gone astray like a sheep. I vek in a belam bangin a eimah lampi tuam chiat a i pial mang ua chi. A neute sin, a neute chonsetna toh, a neute gitlouhna toh, a neute khelhna toh, a liante khelhna kibang lou. But we all sin in different ways. Khelhna tuamtuam a kibual ei ve. Ana ngai di hiaite, nang a om kha hia? Khelhna tuam chiat a eimah lampi tuam chiat a i pial uh, ei khelhna tuamtuam a i bawl chiat ahi. Khatna, numei pasal kal a sexual immorality. Kiteng leh hi khat lou pi nupa dan a living together te khong. Ahihkeileh gay, homo, lesbian te khong. Huchite khong i Bible in a gen a. Huan a drugs, zu leh khamtheih hihte. Ahihkeileh pornography. Tulai tak a na phone a bangbang om a. Khelhna ahi huaite. Ana ngai lai di. Tualthahnate. A taktak a mi va thatna om kei leh leh, i Bible in a First John a kigelh chu. If anyone hates his brother, mi kuahiam khat in a unau a suahpih a muhdah leh, he is committing murder chi. Tualthat ahi chi. Mi na muhdah ngei a unaute? Have you hated someone so badly that you want them to die? Muhdah lou mahmah, si suk hen a chi om hia? Pathian et dan a maw, tualthat nei ve na. Or, kon gen di, i lak a abortion bawl kha i om hia? Nau ngek suk hia, murderer, khelhna ahi unaute. Ahihkeileh nu leh pa tung a, nu leh pa simmoh a, nu leh pa sukhasia i om kha i lak a, you sin. Ten Commandment a five na, obey your parents, na nu na pa zahtak in. Hichi'n hon gen leng ken kuaman theilou ka hi. Maybe some of you, na nute kha inn a na pai dukal ngaklah hetlou leh om maithei kha. Because nang va tung leh teh buai di. Amau a dia chu quarantine center a na om pen, khamuanhuai. Inn a hong pai leh ka tapa pa, ka tanu, hiai mipa, hiai minu inn hong pai leh buai gawp di chia, hon lau leh om kha maw dia. Because we sin, khial hi chia. Ngaihtuah di, na hinkhua, na life hon zang, na nu na pa tung a, na nu na pa tung a na khut na lik kha hia? Na hou seng hia na nu na pa? Mi khial na hi unaute, na huchi kha leh. Jesu Khrist a ngaihdamna na tang kei leh. Ei ke na ngaihtuahnate, na thoughts, na ngaihtuahnate mi'n hon etsak thei di hileh na phal diam? Na ngaihtuahna, na thoughts te mi'n hon muhsak di hileh na etsak phal diam? Dirty thoughts, ngaihtuahna kihhuai pipi. Evil thoughts, gilou i ngaihtuahnate, chalak ngaihtuahnate. Bible in khelhna hi chi ve unaute. A dang, khut tungtawn a khelhna na bawl kha ka om hia na khut a? Na mit a khelhna bangzah na bawl kha, na kam tungtawn a khelhna bangzah na bawl kha, na body a Pathian deihlouh dan a khelhna om kha hia? Unaute, a om khak zenzen leh, yes, mi khial na hi. And sinner never goes to heaven. But a lampi om sun chu Jesus, Jesu Khrist a lampi om ahi. Huai pen hon tah sawm ka hi a. En lai di. Sum na muh dan leh na sum zat dan a diklou om kha hia Pathian lak ah? Na sum muh dan, na income na muh dan a diklou om kha hia? Ahihkeileh na zat dan a leh a diklou om kha hia? Pathian in a, yes, chi lou di, na sum zat dan te en le chi. Huchi om kha leh Toupa mi khial ka hi na chih ngai. Ahihkeileh hatred, social media khong a mi na muhdah om kha hia? Na pau zahmoh, hamsia, pausia, bad words, curse words na zat om kha hia? Unaute, huaite leh khelhna hi. Khelhna vek ahi. Huaiziakin a, kuamah mi khial chu Pathian kiang a tung thei ngei kei. Huaiziakin a, tulai takin na life na enjoy maithei a, unaute. Nou bangbang condition a om ken hon theihpih lou ka hi a. I theih di chu, i hampha mahmah a quarantine center i om a, yes, we can walk around, vak velvel thei hang a. I ut leh phone bang khoih hang a, game khong kimawl. Kon gen di, na piangthak kei leh maw, hell a, gawtmun a maw, there is no mobile phone. Gawtmun a mobile phone om nawnlou di, gawtmun a music om nawnlou di, gawtmun a zu om nawnlou di, gawtmun a sex kichi om thei nawnlou di, gawtmun a party om nawnlou di, gawtmun a music om nawnlou di, a om di sun chu mi khial bulam om dia, Jesu gen bang ahi chih leh, kah leh hagawina mun ahi chi. There will be weeping and gnashing of teeth. Kah i chih chiangin a English Bible a weeping a kichi pha leh chu weeping chu bang maw, crying hilou e. Weeping chu maw. Ei ve weeping ei ve hiai. Hiai kawm a kisik mahmah, bawl pha thei talou, kisik mahmah la, there's no point of repenting. Kap leh leh veng nawnlou di, Lalpa Toupa chi'n sam leh leh veng thei nawnlou di, mi mei ziak a kisik gen nai ve unaute. Huaiziakin na piangthak nai kei leh na future huai ahi. Ken mi khial na hi a, na si di a chi dang pai ka hi kei a, unaute, na hinkhua Jesu a na insure nuam hia? I have come to bring love. I have come here to bring that you may have eternal life. Ken hon pe di chi ka hi kei a, Laisiangthou a i gen Jesu Khrist a om ahi unaute. Huaiziakin a saupi ngaihtuah inla, not just 2, 3 years, not just 2, 3 months a di ngaihtuah ken la, na eternity, na tangtawn mun in na chatuan mun di ngaihtuah lechin, chih hi ka hon deihsak mahmah, ka hon gen ahi. Or, a khente, I don't need God. Pathian ka poimoh kei, there is no hell, there is no God, there is no heaven. You may make fun, joke leh na bawl maithei. Tawt leh na bawl maithei, chiamnuih leh na zang maithei. Or a khente na, yes, you may think that you can escape that the judgment of God. Unaute, Pathian mah kuamah escape om theilou di. A proof kon gen dia na ngai. Genesis chapter 3 na sim leh, Adam leh Evi in thil hon hihkhial ua, chonsetna gitlouhna hon hih ta uhi. A hon hih uleh they hide in the bushes. Na pate kawm a sing kawm a hong kibuk uleh maw, Pathian in, "Adam, where are you?" Sam khe thouthou. And then Kaina in a Abel a sanggampa that e. Himahleh kuaman theilou, theilou dia sak lai Pathian in, "Where is your brother Abel?" Na sanggampa koi hiam a that a, a thei mahmah hi Pathian in. Akan in a, Joshua chapter 7 na sim leh, Akan in a a guk a sumte, Babylon puante, melmate ana la, kuaman mulou e. Himahleh in the eyes of God, Pathian mit a chiang a chiang a om in chin, hong kihedok thouthou ahi. Ahihkeileh David, King David in a Bathsheba rape ei voi, a room sunga numei khat pi lut in chin rape ei voi. Kuaman mulou ei ve. Himahleh Pathian in chiang tak a mu ei ve unaute. Jakob in a a pa Isak khomu talou mitdel pa khem in chin, "He pa, Esau ka hi," chi'n a vualzawlna chalak in a mu a tang ahi. A pa chu khem zou ei ve unaute Jakob in. Himahleh maw Pathian in a, Pathian ma hong ding chiang maw Pathian in a na min bang a chih leh, "Esau ka hi," chi nawn la chin, "Jakob ka hi." Mi Pathian ma hong om chiang maw, chiang lua, kuamah kisel zou lou di. Hebrews chapter 4 verse 13 kon gen di. Thilsiam tengteng amah mitmuh a a langlou khat leng omlou. I tanchin i tutna ding pa mitmuh a bangkim vuak tang leh kihong sa in om e chi. Nothing is covered, nothing is hidden in the eyes of the Savior. Pathian ma a kuamah kibu thei di omlou. Jonah, Pathian taimangsan sawm, himahleh Pathian in delh kik ahi unaute. The only thing tuzan a kon gen nop khat. Na khelhnate continue di maw, or kihet moh bawl a, hiding bawl di maw? Hiding bawl, one day, Pathian ma ding thouthou di nai. Hileh tua kon gen chu maw. Huai a thukhenna mun a judgment day a na ding pen chu mualpho taka, embarrassment, shameful taka ding di nei ve. Himahleh tuzan a kon nget chu, tuzan a na hong kipuang a Toupa mikhial ka hi chia, Jesu hotdamna na sang leh chu zahlakna khat leng omlou di man Toupa min ka pat ahi. Hong kisuk zahlak lou di ahi. Na ut hia huai pen? Huaiziakin unaute, na lungsim na ngaihtuahna hon piaksak lai inla, Laisiangthou kon sim sin. Numbers 32:23 ah, "Your sin will find you out." Na gitlouhna, na khelhna ten hon mukhe ngeingei di chi. Taimang sawm inla, kibuksan sawm inla, Pathian kha acknowledge, recognize bawl kei lechin leh na khelhna tungtawn a a hon man khe thouthou di a chi. Amos chapter 4 verse 12 ah, "Be prepared to meet thy God." Na Pathian kituahpih, face to face a kituahpih dingin kiready in chi. Hiai a meeting chu option ahi kei a, ka ut leh ka nuam kei chih theihlouh. Must a teitei a meeting ahi a. And then it will be individual, khat khat a personal a Pathian toh kimaituah di. And then na hinkhua tengteng review hong kibawl di ve unaute. Huaiziakin before you die, na sih ma in a, huai mun na tun ma in a, na bawl dik theih a om diam? Huai na lungsim ah hon koihsak, hon ngaihtuahsak lai in chi'n ka hon ngen ahi. Yes. Job chapter 10 verse 14 ah. Job chapter 10 verse 14 ah. Job in hichi'n a gen a. Thil ka hihkhelh leh non chiamteh chi ve. You records, ka khelhnate na chiamteh a, you will not spare me chi ve. Huaiziakin Pathian khelhna kichi hoihlou ahi. Pathian khelhna kichi judgment bawl teitei ziakin na piangthakna kei leh unaute, you will be judged because of your sin. Pathian ma ding di na hi. A chih leh, hichi khat question om thei lai. A chih leh kei bang a, tuzan a lampi om thei di na chih leh, Pathian in hon nget chu repent, kisik in. Jesu message bang a leitung a hong pai lai, kisik un, vangam a nai ta. Sim rawh u. Kisik un, vangam a nai ta, bang a deih Lalpa'n, Toupa'n a deih bang a na thei. Na khelhnate, na gitlouhnate, stop sinning chi. Stop sinning, khelhna hih nawn ken. And then, Jesu Khrist ginna sang di. Huai hi Toupa'n tuzan a a hon nget ahi. Unaute, na khelhna, do you still want to enjoy your sin and go to hell? Or will you say, "I will stop my sin, I will take Jesus, because Jesus can change my life"? Nang option ahi. Kei hiai mun ah nou convince dia hong pai ka hi kei a. I am giving you a free will. Nou deihtelna ahi. Na ki-it a na tangtawn mun in na bawl fel nop leh tuzan in na bawl thei ka chih nopna hi ahi. A chih leh unaute, bangziak a Jesu Khrist kipoimoh a? Tuzan a thak in i phawk thak dia. Christianity in kuamah hon dam lou. Christianity in name tag dan a, badge dan a, kei Christian ka hi chih ziak a kuamah vangam kai di omlou. Biakin church a pai ziak a kuamah vangam kai di omlou. A ziak chu maw, even the devil goes to the church. Biakin a houin sung a va tut ziak a vangam kai di kilou. Melmapa Diabol Setan leh biakin houin sung a tu ei ve. Ahihkeileh khente baptisma kitang leh vangam kipai di, no. Galatians chapter 2 verse 16 ah, "No one is justified by observing the law." Kuamah dan thilhihte ziakin a vangam siamtang a, a siamtang kei ki. Huaiziakin we need Jesus Christ, unaute, tuzan in Jesu na poimoh ahi. Jesu tellou hinkhua zaw, unaute, Chennai a na omna, if you have no Jesus, Chennai bangmah di lou pi. USA va om leh chih leh Jesu na neih kei leh life i chih kha bangmah hilou. 30000, 40000, 50000, 1 lakh salary mu leh chih leh, if you have no Jesus, bangmah di hilou ahi. Huaiziakin a life kichi purpose chu is when we have Jesus. Jesu i neih chiangin a, Jesu hinkhua thuneihna i piak chiangin a, life in purpose, meaning a nei pan ahi. Tuzan in na ngaihtuahna hon zang thak inla. Huai Jesu Khrist in uh Pathian in a, mihingte ei baptisma tan a hotdam kihi theilou a. Ahihkeileh be good, thil hoih hon hih leng, charity khong hih leng, Lalpa kipak dia hon hondam di, no. Ahihkeileh Bible simsim leng piangthak di, no. Ahihkeileh thil hoih hih leng, mi pha, mi hoih hih leng, vangam pai di. Huaite'n kuamah hondam zou lou, unaute. Jeremiah chapter 2 verse 22 na sim leh, "If you wash yourself with soda and use abundance of soap," tangal tampi zang inla, sabon zang inla, kisil siang sawm lechin leh, "the stain of your guilt," na gitlouhna, na thulimlouhna Pathian ka mitmuh a dawk thouthou e chi. That shows mihingte'n i khelhna ei leh ei ki cover, kisawp siang chih om theilou e. That is why we need Jesus Christ. Jesu i poimoh mahmah a, John chapter 3 verse 16 ah, Pathian in bang gen a, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." A tapa tang neihsun Jesu Khrist hon pia, gift a hon pia hi. Ana ngai diu naute. Gift mi na pia, mi na pe ngei din ka hon gingta. When you try to give someone gift, you first have a thought. Ngaihtuah masa ni. Mi khat gift ka present dek leh, bang ka pe de aw, hiai mi pan bang a poimoh de aw, hiai mi nun bang a poimoh de aw, puan a ka poimoh de aw, pen a poimoh de aw, ahihlouhleh bang hiam khat poimoh di ahi. I ngaihtuah masa a need chu a poimoh uh i thei a huchiin a gift uh i leisak bangin a. Pathian in mihingte khovel leitung mite a hon en suk a, mihingte gift hon piak sawm in chin, mihingte'n a poimoh penpen uh bang ahi de aw, gift khat ka pe di. Education mihingte'n poimoh hia i chih leh no. Mihingte'n education poimoh leh God will give an educationist. Laisiam khat Pathian in van apat hon paisak ding a. Mihingte'n i poimoh paisa sum hileh chu maw, God will give us a banker, bank a sum bawl thei khat hong pe di. Mihingte i poimoh inn hoih pipi, design nalh taktak hileh God will give us an architect. Architect, engineer khat Pathian pe ngeingei di. Mihingte i poimoh penpen laughing, laughter, nuihna, kipahna, entertainment hileh maw, God will give us a comedian. Joker bawl siam khat Pathian in pe di. Himahleh unaute, tuzan in a, na poimoh penpen chu, you need a savior. Hondampa, chandampa, na poimoh ziakin a, Pathian in a, i hondampa din piak e ve, Toupa min ka phat ahi. Huai kha na poimoh penpen ahi. Leitung a i poimoh a masa penpen, the first and foremost, a poimoh penpen chu, hotdamna ahi ve mihing in i poimoh. Unaute, tuzan huai na nei ta hia? Na nei nai kei leh, you can. Tuzan Toupa'n hun lemtang hon bawlsak hi di ahi. Huaiziakin a mihingte i poimoh penpen chu, "For God so loved the world that he gave." A gift a, a tapa Jesu hon pia. Huai a tapa Jesu bang dia hon piak a i chih leh nang mikhial punishment na muh di tengteng. Isaiah 53 verse 5 sim di. I gitlouhnate ziakin amah liamin a om a, i thulimlouhnate ziakin amah sukgenthei in om chi. Jesu'n khelhna khat leng neilou pi. Jesu'n sinless Jesus. Bangziak amah hong ki torture a, bangziak amah hong kisat, hong kivua a? Isaiah 53 verse 6. Pathian in i khelhna tengteng Jesu tungah a ngak tak ziakin. Na khelhna tengteng, na pian a kipat na khelhna tengteng Jesu Khrist in a puak tak ziakin unaute. Nang hong kizep di pen, nang hong kikhoih di pen, na khelhna Jesu ah hong om tak ziakin, Jesu ah hong thuak ngai ta hi unaute. Jesu a hong thuak a, huaiziakin unaute, Rom te bung 5 chang 8, Romans 5:8 a bang kigelh a leh, Christ died for sinners. Mikhial i hih lai in Jesu Khrist ei sik leh tangin substitution in a Toupa'n a tapa Jesu Khrist nang sik nang tangin a cross ah a khai kang ta. Huai Jesu hong sih ziakin a tuna unaute, Good Friday nang a dia bangziak a Good Friday hi a? Because Good Friday a hih theihna chu Jesu Khrist in na khelhna cross a hon puaksak ziak. Good Friday a hih theihna chu bangziak a good kichi lai chih leh Jesu ziak a ngaihdam kihi thei ta. Ephesians chapter 1 verse 7 na sim leh, by his blood. A sisan ziakin a, hehpihna hauhdan bangbang i tatleknate ngaihdamna i tang ta chi. God forgives our sin because of the blood of Jesus. Nang thum ziak hilou, nang thil hoih bawl ziak hilou, Jesu nang a dinga a hong sih tak ziakin Toupa'n na chonsetna, na khelhna, na sual tengteng Jesu Khrist a a bawl, a ngaihdamna bawl. Jesu cross a kikhai lai in bang a gen a, unaute? I khelhna man a piak dek lai haksa sa mahmah ve. Good Friday ka gen ahi a, AD 30. The first Good Friday chu bang maw? Around 9 a.m. in the morning, Jesu cross a kikhai ta. 9 a.m. to 3 p.m., 6 o'clock. Dakkal 6, 6 hours, dakkal 6 Jesu cross a kikhai ve unaute. Nang khelhna man a piakna dingin. A hong kikhai a, a kampau tampite laka khat kon gen dia. Ka dang a tak, I thirst, a chi unaute. Jesu bangziak a dangtak, nenu dangtakte kuate a? Luke chapter 16 na sim leh, mi hausapa leh Lazar story na mu dia hi. Huai mi hausapa gawtmun a pai pa, ka dang a tak, Abraham aw, ka dang a tak, just one drop of water, dangtak. Hell a omte kampau, hell a omte thugen e, ka dang a tak. Jesu Khrist leh a dang hong tak cross ah. Ka dang a tak chi'n hong kikau. Unaute, nang kei, den chiang a Calvary i khelhna, i gitlouhna ziak a gawtmun ah meidil a hong kipai di. Ei, Toupa, Toupa, ka dang a tak, ka dang a tak chia na gen di tengteng Jesu'n a advance a cross a hon zohsak chi ve, Toupa min ka phat ahi. Nang na dangtak nawnlouhna dia amah hong dangtak. Unaute, en diu, around 12 o'clock, 9 a kipat 12 o'clock a, thakhat in khua hong mial a. Jesu a patau a mangbang a, "Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ka Pathian, ka Pathian, bang dia hon paisan?" Ha? Bang ziak a Papa, bang ziak a Daddy chi lou e? Why, God? Mun tampi i Bible ah, the only place where Jesus addressed his Father as God. Mun dang zosia Bible changte ah, Abba Pa, He Pa, chi in a kou a, bang ziak a, huai a cross a hong kikhai a, Ka Pathian, chi ei tai chi leh, father-son relationship is broken. Pa leh tapa kizopna kitan ta. Jesu'n a Pa pen Papa chi theilou bang ziak, relationship hong kitan. Nang a ding a Good Friday himahleh pa leh chapa ding a Bad Friday unaute. The day where father killed his son. The day where father abandoned his son. Bang ziakin? A pa haina sa a. Pathian haina sa a unaute. Bang ziak a Pathian in a tapa hon khe lou e? A tapa in, "He Pa, ka Pathian, hon paisan kei ve, hon panpih ve, help me," chi a. Help a om a, a pa'n ngaihsak lou, bangmah lou lou. A pa haina sa a unaute. Kon gen di. A hai lou khiat. A hon itna, Pathian hon itna, a hon lungsiatna, a ngaihlutna ngaihtuah tak. Lalpa Pathian in a chapa cross a kikhai pa, "Ei, bang ziak a ka chapa na bawl uh maw? Aman gitlouhna a neih lou pi," chi in la dok ngeingei leh maw unaute, nang leh kei gitlouhna leh chonsetna ngaihdamna kibawl theilou ni chu. Huaiziak a a chapa it pipi a, hehpih pipi a, lungsiat ngaihlut pipi a kha, bangmah lou lou a om bang ziak maw? Na chonsetna, ka chonsetna, ka gitlouhna ngaihdam a om theihna di ahi. Jesu'n haksa sa mahmah e, na gitlouh man a piak tek lai. Banah unaute, nitaklam dak 3 hong ging a. A kichai ta, zoh ahi ta. Bang maw? It is finished. Bang maw finish? Gitlouh man piak ngai om tengteng. Sin ziak a punishment om di zosia, He Pa, kei tung a kibawl khin ta. He Pa, kei tung a judgment zosia om khin ta ziakin ken ka chai ta, a chi a Jesu'n a. Na gitlouh man, ka gitlouh man, punishment, judgment om di zosia, cross a Lalpa'n nang a din hon zohsak tai ve, Toupa min ka phat ahi. Unaute, this is what Jesus did for you on the cross. A mawk a thi na sa kha de aw. Jesu nang a ding a si ahi. Huaiziakin tuzan a, aw, ka kipak e Lalpa. Ka thei kha sam a na hiai thu. Jesu cross a kikil maimai ka sak leh, aw, kei chonsetna, kei gitlouh ziak a kikhai a thi ahi leh. Thank you, Jesus, na chi thei a. Unaute, story khat ka hon gen deuh chin a, ka hon zou di. Zia story chu internet a leh om hi'n ka thei a. I Christian story chu hilou, hileh ken Christian a hon bawl di ka hi a. Tuma leh Facebook ah, ahihlouhleh WhatsApp vel ah video hong pawt kha, Mother's Day ni a. A mother with one eye. Nu mit khat nei toh kisai story hon gen di ka hi. Leh huai pen kha thagau lam a hon bawl di ka hi a. Ana ngai lan, Jesu Pathian hon itna. Naupang khat a om a, kum 5 vel. A nu mit khat chauh nei. I et leh mel se mahmah a nu. Zia chapa pa'n a, "He nu, nang bang ziak a mit khat nei, mi nute a mel uh hoih a, mit nih nei a, kei nu mit khat nei." School vel a, school a a va hoh chiangin a, school a a va khak chiangin a tapa pa'n a zum pia mi lak a, "He nu, nang hong pai ko. Melse nu kon mu peih kei. Bang ziak a mit khat na nei e? Mi ta, mi nute'n a mit nih nei a, mi nu mel hoih a, kei nu mel sia." Leh a nu'n bangmah gen lou. A chih leh khatvei, chapa pa'n hichi'n hon gen a. "He nu, lekha sim mengmeng ding ka siam a, kham zong di, kam hawl di. Ka muh leh ka kam nei di, zi leh, maw, marriage bawl di, nang hong kem lou di. I will not stay with you. Nang toh hong omkhawm ut lou ka hi, nang melse nu, mit khat nei nu, piangsual nu." A nu'n bangmah gen nailou. A chih leh zia naupang pa kha lai si hong siam a, kham hong zong a, zi leh a nei a, vaigam lam ah, khopi lam ah a hong om a, a nu thingtang ah a nusia hi. No more contact, ki contact ta lou, a nu kem nuam lou. A chih leh a nu'n leh ngai mahmah tak ziakin khatvei kha a lawite tungtawn in a tapa pa address hon hawl dok a. A tapa pa hon address hon hawl dok leh a nu leh khopi lam ah hong zin a. A nu'n a en a, a quarter building thupi tak, a house number a en a. Doorbell hon mek a, tleng teng a hon mek leh, naupang khat in a kong a hong hong a. Naupang in kong a hon hong leh, pitek mit khat nei a mu a. "Hei, ka lau, ka lau. He pa, mit khat nei pitek khat om," a chi, innsung a hong tai lou. A hong tai lou leh a nu, a pa hong pawt dok a, a et leh a nu ana hi. "Bang a nong bawl lai? Bang ziak a nong pai e? Ha? Bang a? Hei, hong pai nawn ko ka chi lou maw? Kon mu peih kei, numei mel sia." Ahang leh a zinu, a wife in a, "Who is that? Kua a, bang a, bang thu a ma?" chi leh a zinu kiang a leh gen a. "Beggar khat, khutdawh maimai khat, bangmah poi, nong pai nawn ngeingei leh." A nu'n a, den a naupang pen, "My grandson, la tupa pa, ka tapa pa, na tupa pa, ka tupa pa hia?" A pa'n a, "Yes." A nu'n a, "Ka kawi nuam khatvei bek." A nu innsung a lut dek leh, a tapa pa'n a sawn puk ai. A nu a dek a tat kha, khasia takin a, thingtang lam ah, inn lam ah chek ta. A chih leh, after some months, invitation letter khat, envelope khat, zia officer pa'n hong mu tai. Hiai mi pa'n. Invitation from the school, annual school function, amah chief guest ding a chialna invitation mu. Because he was the first amongst the student to pass matric. Huaiziak a village a ding a class 10 pass masa pen huaiziak a chief guest ding a a sap uh. A zi leh tate toh kipak takin a, "Oh, inn lam a cheh di, ka school kaina va hoh thak di, program om di," chi. A hong zin ua, a chih leh, direct in a school compound a program hong zang ua. Program hong zang khin uh kha, a zi a tate toh hong pai ua, a inn kong a inn mai lak teng a hong pai ua. A zi a chate kiang, "Nou kha car a na tuang un la, car sung a, zia inn khat a kong lut di," chi. A inn ua hi, a zi a chate leh hilh nuam lou hi. A nu muh sawm. Inn a va lut leh, kuamah na om kei a, a nu a va hawl a, out, inn nung lam a vel a, kuamah om lou. A inn kha, i ganta ek khong om, bawng ek khong om, spider web khong, cobweb khong, tam a tam. A nu koi om ei diam, ka nu koi om ei diam chi'n a buai. A chih leh, a nu la om lou chiangin a, veranda hong pawt dok leh, a inn sakte khat in, nupi khat in a envelope a lehkhathot khat hon pia. "Yo, zi na nga di." A hon sim a, "Ka it bawi aw. Ka it bawi aw." A nu gelh ahi a. "Zi letter ka gelh ahi a, na muh chiangin a, kei chu om nawn lou di ka hi. Si ta di ka hi," a chihna. Si ta chia nu. Letter a gelh a, a tapa pa di. "Na neu lai a nu mit khat nei, bang ziak a nu mit khat na nei e, bang ziak maw one eye na na nei?" chi a reason na hon dong dong a, ka hon kigen ut kei, na piching chiang ka hon theisak di ka chi a, ka hong kuan a, khopi lam a na omna mun a quarter a hong gen di ka chih leh, non hawl khia, ka khasia mahmah. Ana read this, and I will tell you how I come to get one eye. Bangchidan a mit khat nei ka hia chih hon gen di ka hi chi. A story a letter hon gelh. A chih leh hon gelh a, na neu lai na lawite toh kimawl, kichem, playful mahmah hi di naupang pa. Na neu lai na, na kimawl na lawite toh inn nuai vel na kidelh lai na, small stick chiang zang khat in a, na mit hon dawt kha hi chi. Na mit hon dawt kha, "He nu na lua, he nu na lua," chi nong tai bawk ta, ka hon en sak a, ka hon en leh, na mit a pupil, a poimohna mun tak a middle a center kha dawt kha hi chi. Ei kha singtang a ki om ei ziakin, hospital, a nearest hospital kha kilometer bangzah hiam khat ei ziakin, ka nung a kon pua a, maw singtang lamdan ngaihtuahna in Shaktiman tung a kon tuangpih a, chi khopi a pai. A naupang in a nu, "He nu ka mit ana lua, he nu ka mit ana lua," chi. Doctor te'n a va et uleh, na tapa pa a mit kha loss hita hi. Khua mu thei ta lou di hi. Di leh the only option om sun chu, chance om sun chu maw, midang mit eye donate mit, midang mit a om leh bulh a, huchia kha mu thei di hi. But it will cost around 10, 20 lakhs. A paisa di la om lou a lungkham mahmah, tapa pa mit nei lou ding a hong khang lian di chih hon ngaihtuah. A langlang a tanaute inn kiang a va tai a, sum leh pai a va hawl a, kuaman 10, 20 lakhs nei di om lou. Banah vangse mahmah chu unfortunately, eye donate di mit leh kimu lou chi chu. A story a gelh e. Ka hong lungsiat, ka hong hehpih mahmah bawi. Ka hon en a, ka tapa pa, naupang chik hong gawlhang di, hong tangval di, hong lian di. Nungakte lak a, a lawi leh pai lak a mit khat chauh nei a hinkhua hong mang di chu, ka hon et phat leh, hi ka sa thei kei. Decision ka bawl a, kei a nu tek ta khat in a. He, ken poimoh ta lou di, ka tapa pa a ding ahihna leh chi'n a, doctor te kiang a, "Doctor, kei mit lak khiak in a, lak dok in a, ka tapa pa mit a kithuah thei diam?" Yes, try di, test tuamtuam, test tuamtuam hon bawl, positive, okay, bang a, compatible ahi thei ziakin, emergency operation hon bawl. Ziaziakin a nu'n a story hon gelh suk a, tapa pa chu mak a sa mahmah ta. A story hon gelh suk a, a nu'n, "Bawi, kei mit zang a lehkha sim na hi. Kei mit zang a kimawl kichem na hi. Kei mit zang a kham mu na hi. Kei mit zang a zi hoihtak mu na hi. Kei mit zang a officer na hi. Kei mit zang a car hek na hi. Kei mit zang a khopi a om na hi." Aw, zia chapa pan hon hedok tan thei khe tak, os, ka nu hon hehpihna, ka nu hon itna, ka nu hon ngaihluatna, aw, ka het ma pek a. Chapang naupang chik ka hih lai a, bang ziak a nu mit khat nei melse nu ka chih lai leh ka nu hong lungsiat. Ka nu deihlouh dan a ka om lai leh ka nu ka hawl kik lai leh ka nu ka sawn pai lai leh ka nu, my mom still loves me. Hileh a hong hedok a, hong theikhia maw note. Zekai ta, a nu na si tai. Unaute ka gen nop chu, nang, zi a nu na bang a gen, kei ka melsiat ziak chu nang na mel hoihna di ka deih ziak hi chi. Kei mit khat ka neih kha, nang mit nih na neih theihna di hi chi ve nu. Unaute, a story bang ziak kon gen a. Jesu Khrist bang ziak a cross a kikhai a. Mualphou tak a ngawn tang a bang ziak a cross a kikhai a. Bang ziak a lu a ling lukhum a, a nak a tei a hong kisun a, unaute, na thei a. It's because of your sin. Na gitlouhna, na khelhna ziak hi. Thil dang bangmah hilou. Kon gen khial kei di, Jesu nang thah ahi. Rom sepaihte thah na sa kha de. Pilat in a thah na sa kha de. Cross a kikil ziak a si na sa kha de. It was your sin that killed Jesus. Na gitlouhna, na khelhna te'n Jesu that e, unaute, nang thah ahi ve Jesu. Nang a ding a melse tak a hong kikhai bang ziak. Jesu bang ziak a van a kipat Bethlehem a naungek bang a hong pai a, unaute. Nang lei a kipan van na kah tou theihna di hong pai. Bang ziak a aman lal a lu a ling lukhu hon khu a. Why? Crown of thorns. Nang den chiang a lal lukhu na khuk theihna di. Bang ziak a amah naked a cross a hong kikhai a, nang diktatna puan siangthou a na tuam a na om theihna di ve. Bang ziak a amah ka dang a tak chiang nang den chiang dangtakna, na dangtak nawnlouhna di. Bang ziak a Jesu Khrist chain bul a hong pai ta. Bang ziak a zep a hong om ai chih leh maw unaute, nang Lalpa'n a hon lungsiat hon hehpih lai chin khelhna kipan suahtakna na muhna dia chain hon but e. Jesu cross a kikil kha melsia na sa hia? Yes, melse mai. Hilele kon gen di, nang Pathian cha. Jesu bang ziak a reject a hong om, nang pom a na om theihna di. Huaiziakin tuzan in huai Jesu na nei nuam hia? Oh, ka kipak e Toupa. Jesu khelhna ka bawl lai leh Jesu'n hon it cross a khut zak lailai. A deihlouh dan a hinkhua ka zat lai leh Jesu'n hon it lailai leh tuzan in ka khelhnate sangin, ka khelhnate nusia in a Jesu nang kon tel zaw. Ka tangtawn mun di ka bawl fel nuam, Jesu Khrist ka hondampa din ka sang nuam. John chapter 3 verse 36. Kuapeuhmah Tapa gingta in tangtawn hinna nei. Kuapeuhmah gingta lou tangtawn hinna nei kei chi ve unaute. You have to decide. Toupa'n tuzan hun lemtang hon bawlsak ai. Kua'n a thei a zing chia si di leh om kha mawh di. Kua'n a thei a zing hal kal nawn vel a positive a, Imphal lam a kiposuk a. Kuamah sermon leng ngaih theih nawn ta lou, na hinkhua bei di leh om kha mawh dia. Ken ka gen thei kei, kei Pathian hilou. Maybe it can be. Huaiziakin tuzan na bawl nuam hia? Ken hon convince dek hilou ka hi. Kingaihtuah inla na piangthak nai kei leh, I need Jesus, Jesu ka hon poimoh. Ka hon poimoh hi tuzan in. Coronavirus survive leng leh kei tangtawn gawtmun a pai thouthou di ka hi leh, I need Jesus, ka poimoh hi. Na chi thei hia? Laisiangthou in kuapeuh huai Tapa gingta in tangtawn hinna nei di chi leh, kei gen lou, Bible promise om ahi. If you want to have an eternal life, it is in Jesus Christ. Jesu om ahi. Huaiziakin i thugen in hon sukha leh, Toupa, yes, ka kipak. Ka khelhnate repent, kisik in a, nusia in a, Jesu nang toh hinkhua thak zang di ka hi. Ei quarantine center a ka om ka pawt khiak chiang kipat ka innkuanpihte toh hinkhua thak zang ta di ka hi, ka kipak. Na chi thei hia? Na u leh decision bawl in. Toupa'n a thu i gente tengteng vualzawl sak hen. Thumna kon nei di. Ka thumna di kha, hiai quarantine center a di a leng thum di ka hi a. Huan a chi tuam a, tuzan a i thugen Toupa'n hon houpihna tangte a te leng thumsak di ka hi. Thumna i nei di. Zangaihna mangtut pahtu ka biak uh leh ka bel uh Pathian. Mi tengteng mi khial, mi chonse ka hi ua hi. Himahleh na hon hehpih mahmah a, na Tapa Jesu Khrist gift in thilpiak in na hon pia a. A thawn in a Toupa kou adin cross ah na kai a. A thawn in a Toupa kou adingin na hon bawlsak a, ka kipak uhi. Gentheihna tengteng na tapa Jesu Khrist na thuak khit tak ziakin, kouten Toupa ginna ka sang theih ding un non bawlsak a, na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Coronavirus sang a leh lauhuai zaw Eden natna, sual natna ahi a Toupa. Huai a dam nailou, positive ka om uleh Toupa, tuzan in nang Jesu Khrist tungtawnin non sukdamsak thei chih ka gingta uh, ka muang ngam ua. Tuzan in a Toupa, nang a hotdamna nei nailou, khalam sel nailou a, rapture om leh kei koi a pai di, si leng kei koi a pai di chi a, Toupa lungbuai om leh tuzan na awte, na thute hon vualzawlsak din kong thum ahi. Unaute, tuzan a, ka kipak hi Toupa, nang ka hon poimoh ahi Jesu, ka hon it ahi ken leh. Kei a ding a hong thuak, kei a ding a hong si. Jesu ginna in ka hondampa din kon sang ahi. Tuni a kipan in thupukna ka bawl ta, Jesu ka hondampa hi. Khelhnate, gitlouhnate, sualte nusia in, Lalpa deih bangin a, Jesu deih bangin ka hinkhua ka zang ta dia. Ka leng, ka kumpi, ka lal, ka Toupa din a, ka King, ka Lord dingin a, Jesu ka hinkhua ka la lut ta di. Thupukna ka bawl a, Jesu ka hondampa din kon sang ahi, chi thei na om leh, na khut non lik tauhsak dia, mi om zenzen dia. Toupan hon vualzawl hen la. Toupan hon vualzawl hen, Toupan vualzawl hen. Toupan thupina tang hen. Koih suk ua leh. I theih di chu, i khut i lik ziak a piangthak hilou hi. We are not saved because of raising our hands. We are saved because we believe in Jesus. Jesu i gingta ta, amah i kingak ziak a hotdam kihi ahi. Jesu ziak chauh a hotdam kihi. Jesu ziak chauh a Toupan hon pom ahihmanin, tuni'n a, na khut lik ziak hilou, na thum ziak bangdang hilou, Jesu a na kingak di. Huai mah Toupan a deih ahi. Toupa ka kipak uhi, tuzan in a na hon ompih a. Hun haksa ahih lailai in a, na hehpihna kongte non honsak ziakin na kipahthu kon gen uhi. Tuzan a ka sanggamte, ka naute, ka ute, thupukna bawlte ziakin na min ka hon phat ua. Thupina leh pahtawina nang kon pia hi. A thakin Toupa thu leh la tampi in delh zui inla, nangman vualzawl inla, khalam leh salam ah na vualzawlna pia in chi'n ka thumsak ahi. Kimuanmoh hun a neih chiang Jesu a kinga thei zel dingin, na khalam mitte amau lam ah, Calvary Cross lam ah ngasak zel din ka hon thumsak ahi. Hehpihtakin Toupa hiai mun a om sung teng uh, nangman a thakin na thu na la in ve inla, nangmah a omte nuam a sak dan uh, hampha dante uh theisiamsak dingin na zahngaihna na vehna kon ngetsak ahi. Huan a Toupa, hehpihtakin a hiai quarantine center a omte tengteng, organizer te, volunteer te, a vaisaite, lamkaite tengteng a din leh ka thum a. Toupa hehpihtakin a, hiai mun a om sung teng uh, nangman na vualzawlna toh ompih inla, chidam ludamnate pia inla, lamkaite vaihawm siamna pia inla, lemgel siamna pia inla, huan a Toupa, campers te ahihkeileh inmates te leng, chidam ludamna toh ompih inla, Toupa nangmah itnate musak inla, na thu na la in ve inla, center a om hileu leh Toupa, nangmah toh kinai tak a khosa thei dingin, nangman na vehna na ompihna ka thumsak ahi. Hiai natna hi leng Toupa ziak a, hiai mun a om kha ahi ua. Maban a leng Toupa hiai mun a om den lou di nangman a hun hoih zaw mun ah pi khe din ka thumsak ahi. Huan a Toupa result a kingak lellel ahi a. Hehpihtakin Toupa, na thilhihtheihna lamdang tak ka hon ngen a. Na sikha in na zahngaihna ka hon ngen a. Hehpihtakin a result te solid a negative hi dingin Toupa ka thumsak ahi. Kuahiam khat a na positive om khak zenzen leh Toupa, na thilhihtheihna lamdang tak toh Toupa hon kheksak a, a chidamna dingin a, a negative na dingin a Toupa, a mi mahmah leh Toupa a result te din leh ka thumsak ahi. Ka kipak uhi, bangkim nangmah thu hita hen. Thupina leh phatna leh pahtawina tengteng nang tang ta in. Jesu Khrist min kong thum uhi. Amen. Ban ah heutute khut ah. Oh.